Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2026 ning Jun shata praw 5, lamu kap shata 1 ta, shata 11 shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sumyu Htoi kaw na hti shana sa wa sa na re. Hpugawng ginwang, Taru ginwang daw, Dagum Ninghtawn Up Hkang Gaiwang kata, ninghtawn rung ni hte hkamja dap magam gun ni woi awn ai hte, hkali ana ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng hpe, Jun shata praw 4 ya shani, Simsat Gawknu kaw galaw la lu sai re. Ya gaw du hkra ladaw galai shai wa ai aten re ai majaw, hkamja lam hte hkali ana zinli hpe gara hku makawp maga la ra na hkali ngu ai kaning re kaw na, byin wa mai ai lam ni hpe, hpaji jaw ningmu jahpaw ya ai re lam na chye lu ai. Hkali ana hkaw tsun hpawng galaw ai hpe, Dagum ninghtawn kata galaw ai gaw, shawng ningnan lang re hte, hkaw tsun hpawng hta mung shawa magam gun ni, jawng ma ni yawng 238 sa du madat shang lawm ai lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Nawng Nang ginwang daw, Nhkai Bum ninghtawn, Lamung Zup shagyit hta, Jun shata praw 4 ya shani 4:00 minit 30 AM ten, Sit Kawmashim dap ni Myitkyina kawn lung wa ai mung shawa mawdaw sangkye yawng hpe shara lahkawng jahkrat nna, jep nga ai hta mungchying masat n lawm ai ni hpe bai nhtang wa kau shangun ai lam ginra masha ni shana wa ai re. Sit Kawmashim dap ni Putau de lung wa ai kun rai htaw mawdaw ni hpe alun jep nna, n-gu buk shi a lahta nhtawh shalai shangun ai majaw, Myitkyina Putau lam lapran hta nga ai mare kahtawng ni n-gu malu masha kun rai htaw shalai la na lam hta mayak hkrum nga ai lam, mung shawa langai tsun wa ai kaw na chye lu ai. Sit Kawmashim dap ni gaw Jun shata praw kaw na Putau lung wa lam, Tang Hpre mare, Lidu lam mayan Sit Kawmashim shagyit hpyen n-gun jat bang ai lam, shagyit ni hpe jat nna mung shawa ni hpe hkap jahkring san jep ai gaw, shanhte shiga langai ngai a majaw shing n rai, masing jahkrat nna galaw ai rai na re nga, ginra masha ni shana wa ai hpe, shi sawk shana shi shiga jaw da ai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw, Laksan Hpare Up Hkang Gaiwang kata nga, Chang Yin Hku ninghtawn, Hkan Shing ninghtawn hte, mare shanglawt woi awn komiti ni shang lawm nna, hpun hkai ai lamang hpe 2026 ning Jun shata praw 5 ya shani galaw ai lam chye lu ai. Dai ni gaw mungkan hpun hkai masat ninghtoi mung re hte maren, masat ninghtoi hpe madi shadaw, shagrau sha-a masat masa galaw nna, pati shamu shamawt ai hte hpawn, Laksan Hpare Up Hkang Gaiwang kata hpun hkai ai lam hpe masing jahkrat woi awn galaw ai re nga nna, Laksan Hpare Gaiwang Up Hkang Du Salang Kaba Lagwi Zung Kyang tsun ai. Jun shata praw 5 ya shani ang ai mungkan hpun hkai masat ninghtoi hta pati shamu shamawt hpun hkai lamang galaw ai hta, nbu hpun, maka si hpun, byin hpun, maichyen hpun, summum si hpun, luidui si hpun, sha mu hpun, lai hpun hte hpun pawng latsa jan hpe hkai shadut da lu sai lam, shi sawk Zau Lat shiga jaw da ai re. Laksan Kapmaiti ginra kata, municipal magam gun ni woi awn nna mung shawa ni hpe ginra kata san seng san pan magam bungli hpe woi awn galaw nga ai lam seng ang ai up hkang salang ni kawn chye lu ai re. Ginra kata mung shawa ni hpe seng ang ai mare komiti salang ni woi awn ai hte maren, lawk kata bat mi hta masum lang daram san seng san pan magam bungli hpe woi galaw ding yang rai nga ai. Mung shawa ni mung makau grup yin san seng lam hpe grau nna chye na hkan sa wa lu na matu, ningmu jahpaw hkaw tsun ai magam bungli mung ding yang galaw nga ai lam, Sadung ginwang up hkang komiti salang langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lanam ladaw madi manyam aten jigrawng law ai shata du nga sai hte maren, lawk nta grup yin nam hkyen woi, hka hkawng jasan jaseng bungli woi galaw ai hte, maza kabai shara ni hpe atsawm sha masat ya ai sha n-ga, mung shawa ni a matu mung hkam kaja ngwi pyaw nga pra lu na matu hte, ginra kata grau nna rawt jat tsawm htap wa lu na matu, woi galaw nga ai re lam, ginra up hkang komiti salang ni tsun ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Nmau ginwang ginjaw kata masat ya lahkawng jare wunkat jawng yu hpawng hpe Jun shata praw 5 ya jahpawt 7:00 AM ten Ringjat Gawk Nu hta galaw la lu sai re. Komiti amu madu salang kaba Lahpai La Doi kawn shatsa mungga shaga ai hta, anhte a lahpa galai la na gaw, dai ni jare jawng yu sai magam gun ni a lata hta re nga mungga jaw ai. Anhte a hkumkawng, anhte a kahpa galai na gaw, dai ni nang gaw e, chye wunkat shanglawm sai, magam gun kaji kaba ndai ni a lata hta re. Dai hte maren anhte yaw shadawng shada, myit mada da hte maren nanhte hkam la ai, chye wunkat jawng ma ni ma a maga hku na mung, dai ni kaw na gaw, ya nang kaw salang ni law law i, tatut sharin na lakjet jaw ni hpe e, hkam la nna mala mali n re sha i, ndai hpe galoi mung tinang a bawnu kaw bang dan nna shakut sa wa yang, anhte magam dap a matu sha n re i, tinang a tinggyeng a matu mung, amyu sha matu mung, magam dap shara hpung kaw na shang lawm ai yawng a matu mung, grau nna hpawt hkra ni e, hpawn ningbaw ningla kaja byin tai wa na re, ngu hku na n-gun jaw mayu ai. Masai ya 2 Jare wunkat hpe 2026 ning May shata 10 ya shani kawn, Jun shata 2 ya shani du hkra, sharin ya ai re hte, jawng ma yawng 84 sharin hkam la lu sai lam chye lu ai. Dai ni na jawng yu hpawng hta, Nmau Ginwang Ginjaw Komiti amu madu hte rau, Nmau Ginwang Ginjaw Amyu Shayi Komiti ni, makan dap magam dap de na saw shaga da ai du salang ni hte, hpung woi sara ni sa du shang lawm ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai re lam, shi sawk Nmau shi shiga jaw da ai. Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.